Życie jest przykładem dla twych sług. Ty mówiłeś do serc wszystkich, gdzie nadzieja i gdzie Bóg. Ojcze, ciebie przyzywamy. Ojcze, wszyscy cię błagamy. Wstać przed Boga tronem w niebie, wstawiać się za nas w potrzebie. Ojcze, Ciebie przyzywamy, Ojcze, wszyscy Cię błagamy, Nać przed Boga tronem w niebie, stawiać się za nas w potrzebie. I ducha świętego. Amen. Westchnienie do świętego Ojca Pijo. Święty Ojcze Pio, przed złem broń mnie. Pod płaszcz Twojej opieki pomóż mi chronić się zawsze i wszędzie. W dobrym i uczciwym życiu umacniaj mnie. W ostatniej godzinie mojego życia doczesnego pojednaj mnie w miłości z Bogiem, a także módl się za mną teraz i w godzinę śmierci mojej. Amen. Akt oddania się świętemu Ojcu Pio O sławny, święty Ojcze Pio z Pietrelciny, Ty, który jesteś świętym tego nowego tysiąclecia, Ty, który jesteś naszym przyjacielem, Pocieszycielem naszych dusz, pomocą dla nas, grzeszników. Dzięki swojemu cierpieniu dobrze rozumiesz wszystkie nasze strapienia. Dlatego powierzamy Ci prośby o łaski dla nas i osób nam drogich. Powierzamy Ci nasze dusze, by stały się zdolne do udźwignięcia całego cierpienia, które nosimy w sercach. Powierzamy Ci nasze błagania o to, byś ofiarował nas, dziewicy, pośredniczce łask, abyśmy otrzymali od Pana wieczne zbawienie. Powierzamy Ci nasze troski i prośby o wstawiennictwo u Pana, byśmy dzięki Bożej dobroci otrzymali łaskę, której gorąco pragniemy. Otocz nas swoją opieką chroni nas przed podstępami szatana a przede wszystkim wstawiaj się u najwyższego byśmy oczyszczeni z grzechów wytrwale kroczyli ścieżkami dobra przez Chrystusa Pana naszego amen bądź w niebie naszym patronem święty ojcze Pio Naznaczony świętymi znakami, męki naszego Zbawiciela. Ciebie wybrał Bóg, abyś w naszych czasach na nowo ukazał potęgę i cuda Bożej miłości. Bądź w niebie naszym patronem. A gdy wzywamy Twojego potężnego wstawiennictwa, u tronu Bożego miłosierdzia, uproś nam przebaczenie grzechów, łaskę zjednoczenia z Jezusem Chrystusem w Eucharystii i radość trwania w Kościele Świętym. Broń nas przed złym duchem. Kieruj nasze kroki na drogę pokoju i naucz nas żyć w prawdzie i wolności dzieci Bożych. Amen. Modlitwa Świętego Ojca Pio o uzdrowienie. Ojcze Niebieski, Dziękuję Ci za to, że mnie kochasz. Dziękuję Ci za zesłanie Twojego Syna, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na świat, aby mnie zbawił i uwolnił. Ufam w Twoją moc i łaskę, która wspiera i leczy mnie. Kochający Ojcze, dotknij mnie teraz swoimi uzdrawiającymi dłońmi. Abym uwierzył, że Twoja dobra wola jest dla mnie, dla mojego umysłu, ciała i duszy. Okryj mnie najszlachetniejszą krwią Twojego syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, od czubka mej głowy do podeszwy mych stóp. Wyrzuć to, czego nie powinno we mnie być. Wylecz niezdrowe. I nieprawidłowe komórki. Otwórz zablokowane tętnice i żyły, oraz odbuduj i dopełnij wszelkie uszkodzenia. Usuń wszystkie stany zapalne i przemyj infekcje mocą najdroższej krwi Jezusa. Niech ogień Twojej uzdrawiającej miłości przejdzie przez całe moje ciało w celu uzdrowienia. Tak, aby funkcjonowało ono w sposób, w jaki Ty je stworzyłeś. Dotknij też mego umysłu i moich emocji, nawet najgłębszych zakamarków mojego serca. Napełnij mnie swoją obecnością, miłością, radością oraz pokojem i przyciągaj mnie jeszcze bardziej do siebie w każdym momencie mojego życia. Ojcze, napełnij mnie swoim duchem świętym i upoważnij do czynienia wszystkiego, co się da, aby moje życie przynosiło chwałę i cześć twemu świętemu imieniu. Proszę cię o to w imię Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Modlitwa świętego Ojca Pio o nawrócenie grzeszników. Ty wiesz, o mój słodki odkupicielu, ile razy wspomnienie Twego boskiego oblicza, zagniewanego na moich nieszczęsnych braci, mroziło mi krew w żyłach, napełniało przerażeniem, bardziej niż myśl o wiecznej męczarni i o karach wszystkich potępionych w piekle. Panie, zawsze błagałem Cię z lękiem, i drżeniem tak, jak i teraz kornie cię proszę, abyś ze względu na Twoją dobroć i miłosierdzie powstrzymał gromy Twego spojrzenia na tych moich nieszczęsnych braci. Tyś powiedział, O mój słodki panie, że jak śmierć potężna jest miłość, a zazdrość jej nieprzejednana jak szeol. Dlatego spójrz okiem, Niewysłowionej dobroci, na tych obumarłych braci, złącz ich ze sobą bardzo mocnymi wiązami miłości. Amen. Modlitwa świętego Ojca Pio za żyjących z dala od Boga. Pokornie proszę Cię, Panie, abyś ze względu na Twoją dobroć i miłosierdzie. Powstrzymał gromy twego gniewu na nieszczęsnych grzeszników i udzielił im łaski nawrócenia i pokuty. Ty, panie, przez autora pieśni nad pieśniami, powiedziałeś, że jak śmierć potężna jest miłość. Dlatego z całym żarem proszę cię, spójrz okiem niewypowiedzianej dobroci na tych braci i siostry pociągnij ich ku sobie i złącz nierozerwalnymi więzami miłości o panie niechaj znowu powstaną ci którzy prawdziwie umarli ty który swoim potężnym głosem wyprowadziłeś z grobu śmierci łazarza zawołaj na nich mocnym i potężnym głosem i przywróć im życie spraw by na Twoje słowo porzucili swoje grzechy i mogli wraz ze wszystkimi odkupionymi sławić bogactwa Twego miłosierdzia. Ty sam, Panie wiesz, jak wielu wciąż żyje z dala od Ciebie źródła wody żywej, jak wciąż sprawdzają się Twe słowa, że żniwo jest wielkie, a robotników mało. Że już jest dojrzałe żniwo na polu Kościoła. Oby ono nie zmarnowało się z powodu braku robotników. Oby nie zagarnęli go emisariusze szatana, którzy są tak aktywni. Nie dopuść do tego, o najsłodszy Boże, ale okaż swą litość i wejrzyj na nędzę oraz potrzeby duchowe współczesnych ludzi i odpuść grzesznikom winy i wprowadź ich na drogi sprawiedliwości i pokoju prowadzące do twego królestwa życia i nieśmiertelności które żyjesz i królujesz na wieki wieków amen listy ojca pio List siódmy. Brat Pio do ojca Benedykta. Pietrelcina, 20 czerwca 1910 roku. Najdroższy Ojcze, przesyłam Ci ten list drżącą ręką i ze zbolałym sercem, ażeby powiadomić Cię nie tylko o stanie fizycznym mojego zdrowia, ale także o stanie ducha, który wydaje mi się całkowicie godny politowania. Powstrzymuję się od mówienia na temat mojego zdrowia, gdyż powtarzające się dolegliwości, które nie chcą mnie opuścić, nie tylko nie zmniejszają mojej ufności pokładanej w mojej niebiańskiej matce i w jej synu Jezusie Chrystusie, co do rychłego uwolnienia się z kajdan tego nędznego ciała, ale coraz bardziej ją wzmacniają. Przechodzę więc do powiedzenia ci tego, co mnie skłania do napisania niniejszego listu. Od wielu dni czuję ciągły niepokój sumienia, z powodu mojego minionego życia, tak źle spędzonego. Lecz to, co rozdziera moje serce i bardzo mnie dręczy, to myśl, że nie jestem pewny, czy wyznałem wszystkie grzechy minionego życia. A jeszcze i to, czy wyspowiadałem się z nich dobrze, czy też nie. Mój ojcze, potrzebuje pomocy, która uspokoi wzburzone fale mojego ducha, ponieważ wierz mi, ta myśl zabija mnie. Nie wiem, za czym się opowiedzieć. Chciałbym odbyć generalną spowiedź świętą, ale nie wiem, czy to będzie dla mnie dobre, czy złe. Pomóż mi, o ojcze, nie opuszczaj mnie. Błagam cię o to z miłości do naszego drogiego Jezusa. Jestem gotowy zrobić wszystko, co ty mi powiesz. Nadal odczuwam czasem pokusę, by opuszczać codzienną komunię świętą, ale jeżeli chodzi o przeszłość, to zawsze odnosiłem zwycięstwo. Wszystko niech będzie na chwałę Jezusa Chrystusa. Jak mógłbym żyć, mój ojcze? Nawet gdybym tylko w jeden dzień nie przyjął Pana Jezusa. Tymczasem nie mogę zrozumieć, jak takie obawy i strapienia mogą istnieć w sercu, które woli ponieść śmierć tysiąckrotnie niż decydować się na grzech. W tych torturach serca odczuwam większą ufność wobec Boga. Jestem tak przepełniony żalem za moje grzechy, że przeżywam chwilę nieustannego męczeństwa. Wśród tego cierpienia, które powiedziałbym, jest prawie nieograniczone, nie mam innego pocieszenia z wyjątkiem płaczu, który przynosi mi ulgę i uśmierza ból. Błogosław mnie, o mój Ojcze, i módl się za mnie. Twój brat Pio. Koronka do Najświętszego Serca Pana Jezusa, codziennie odmawiana przez świętego Ojca Pio. O mój Jezu, Ty powiedziałeś: Zaprawdę mówię Wam, proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a będzie Wam otworzone. Wysłuchaj mnie, gdyż pukam, szukam i proszę o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś, Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa, ufam Ci, i w Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, Ty powiedziałeś, Zaprawdę mówię Wam, O cokolwiek będziecie prosić Ojca, w imię moje, da Wam. Wysłuchaj mnie, gdyż proszę Ojca, w Twoje imię o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś, Mario, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owód żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa. Ufam Ci i w Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, Ty powiedziałeś, zaprawdę mówię Wam: Niebo i Ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Wysłuchaj mnie, gdyż, zachęcony Twoimi słowami, proszę o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś, Mario. Łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Najświętsze serce Jezusa, ufam Ci i w Tobie pokładam nadzieję. O Najświętsze serce Jezusa, dla którego jest niemożliwe tylko to, aby nie mieć litości dla strapionych, dlatego miej litość nad nami, biednymi grzesznikami, i udziel nam łask, o które Cię prosimy, za pośrednictwem niepokalanego serca Maryi, Twojej i naszej czułej Matki. Święty Józefie, przybrany Ojcze, Jezusa Chrystusa, módl się za nami. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do ciebie wzdychamy jęcząc i płacząc na tym łez spadole przeto orędowniczko nasza one miłosierne oczy twoje na nas zwróć a jezusa błogosławiony owód żywota twojego po tym wygnaniu nam okaż o łaskawa o litościwa o słodka panno maryjo Kirjelejson, Chryste, Elejson, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata, Boże zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Wierny natchnieniom Ducha Świętego, módl się za nami. Rozmiłowany w pokorze i ubóstwie Jezusa Chrystusa, módl się za nami. Gorliwy kapłanie Jezusa Chrystusa, dla się za nami. Wierny naśladowco świętego Franciszka z Asyżu, dla się za nami. W Ciele swoim noszący znamiona męki Zbawiciela, Módl się za nami Cieszący się nad przyrodzonymi darami Módl się za nami Ozdobo zakonu franciszkańskiego Módl się za nami Niosący światu dobro i pokój Módl się za nami, wybrane naczynie świętości i łaski. Módl się za nami, niezmordowany w jednaniu grzeszników z Bogiem. Módl się za nami, po strachu duchów piekielnych Módl się za nami, zdobywający serca prostotą i mocą słowa Bożego. Módl się za nami, nauczający bardziej przykładem niż słowem. Módl się za nami. Wzorze miłości Boga i bliźniego, módl się za nami, Spotykający Chrystusa w każdym człowieku. Módl się za nami, Opiekunie cierpiących. Módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Znoszący upokorzenia z cierpliwością, módl się za nami. Mężny wśród przeciwności, módl się za nami. Wzorze franciszkańskiego ubóstwa, módl się za nami. Wzorze czystości kapłańskiej, módl się za nami. Mężu doskonałego posłuszeństwa, módl się za nami. Miłośniku życia ukrytego, módl się za nami. Mężu modlitwy skupienia i kontemplacji, módl się za nami. Nauczycielu modlitwy garnących się do Chrystusa, módl się za nami. Możny nasz orędowniku u Boga, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się, Boże, Ty sprawiłeś, że Święty Ojciec Pio żył w ubóstwie i pokorze, by w ten sposób upodobnić się do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Spraw. Prosimy Cię, abyśmy postępując tą samą drogą, z Jego pomocą naśladowali Twojego syna i zjednoczyli się z Tobą w pełni wesela i miłości. Amen. Ty z miłości do Jezusa, kornie niosłeś krzyża zna. A przykładem swego życia wskazałeś do Boga szlak, Ojcze, ciebie przyzywamy. Ojcze, wszyscy cię błagamy. Grać przed Boga tronem w niebie, stawiać się za nas potrzebie. Ojcze, Ciebie przyzywamy, Ojcze, wszyscy Cię błagamy, grać przed Boga tronem w niebie, stawiać się za nas w potrzebie. Święta Filomeno, dziewico i męczennico, którą Bóg tyloma cudami w sławie, którą namiestnik Jezusa Chrystusa mianował protektorką żywego różańca i dzieci Maryi, pokazuj nam coraz wyraźniej z niebiańskich wysokości, że głos tak święty jak Twój musi być wysłuchany i że mamy prawo liczyć na Twoją pomoc. Wystaraj się dla nas o łaskę wierności Jezusowi Chrystusowi aż do śmierci. Amen. Nowenna do świętej Filomeny. O święta Filomeno, sławiona dziewico i męczennico, cudotwórczyni naszych czasów, wyjednaj dla mnie czystość ciała i duszy czystość serca i pragnień czystość myśli i uczuć przez twą cierpliwość w wielu cierpieniach wyjednaj dla mnie poddanie się wszystkim doświadczeniom jakie Bóg zechce na mnie zesłać jak ty cudownie ocalałaś z wód tybru w który wrzucono cię na rozkaz twego prześladowcy tak daj mi Przejść przez wody udręki, bez szkody dla mej duszy. Poza tymi łaskami, wyjednaj dla mnie, wierna oblubienico Jezusa, szczególną łaskę, którą Ci w tej chwili polecam. O czysta dziewico i święta męczennico, bądź łaskawa spojrzeć z nieba. Ze współczuciem na Twego oddanego sługę, pociesz mnie w strapieniu, wspomóż w niebezpieczeństwie, a szczególnie przyjdź mi z pomocą w godzinę śmierci. Opiekuj się Kościołem Bożym, módl się o Jego wywyższenie i pomyślność, wzrost wiary za Ojca Świętego, za Kapłanów. O wytrwałość wiernych, o nawrócenie grzeszników, ulgę dla dusz w czyścu, szczególnie tych dla mnie drogich, o wielka święta, której triumf obchodzimy na ziemi, wstaw się za mną, abym mógł kiedyś ujrzeć koronę Twojej chwały w niebie i wiecznie błogosławić tego, który tak szczodrze wynagradza na wieczność, za cierpienie przeżyte dla Jego miłości w czasie naszego krótkiego życia. Amen. Modlitwa o przeczysta dziewico, wspaniała męczennico, święta Filomeno, którą Bóg w swojej wszechmocy objawił światu w tych nieszczęsnych czasach, aby ożywić wiarę, wesprzeć nadzieję, i rozniecić miłość w chrześcijańskich duszach, spójrz na mnie, leżącego u stóp Twoich. Bądź łaskawa, dziewico-pełna dobroci, przyjąć moje pokorne modlitwy i uzyskaj dla mnie tę czystość, dla której wzgardziłaś najbardziej kuszącymi rozkoszami świata, moc duszy, która pozwoliła Ci oprzeć się, Najstraszniejszym atakom i tę żarliwą miłość Pana naszego, Jezusa Chrystusa, której najokropniejsze męczarnie nie mogły w Tobie ugasić. Daj, abym przepasany Twoim sznurem i naśladując Cię w tym życiu, mógł kiedyś być z Tobą w niebie ukoronowany. Amen. Módl się za nami, święta Filomeno. Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, błagamy Cię, Panie, przebacz nam nasze grzechy przez wstawiennictwo świętej Filomeny, dziewicy i męczennicy, która starała się Tobie przypodobać przez swoją nieskazitelną czystość i doskonałą praktykę cnót. Amen. Przez zwalczanie pokus do zwycięstwa. O Boże, któryś przez zasługi błogosławionej Filomeny, dziewicy i męczennicy, w swoim miłosierdzi łaskawie, dał nam przykład Jej męczeństwa dla wzmocnienia i utwierdzenia nas w wierze, chroni nas, aby pokusy nigdy nie oddzieliły nas od Ciebie. O co Cię błagam przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Modlitwa o pomoc w potrzebie. Wierna dziewico, sławna męczennico, za pośrednictwem której dokonało się wiele cudów na rzecz biednych i cierpiących, miej litość nademną. Ty, która znasz ogrom, i różnorodność moich potrzeb zwróć uwagę na mnie klęczącego u twoich stóp pełnego nędzy i nadziei błagającego cię o litość o wielka święta łaskawie usłysz mnie i racz uzyskać u Boga miłosierne wysłuchanie za twoim pośrednictwem wszystkich moich próśb które teraz do ciebie zanoszę Jestem całkowicie przekonany, że przez Twoje zasługi, zniesioną pogardę, lekceważenie, cierpienia i Twoją męczeńską śmierć, które zjednoczyły Cię z męką i śmiercią Twego Oblubieńca, otrzymam łaski, o które błagam Ciebie. I w radości serca mego dzięki składać będę Bogu, który uwielbiony przez wszystkich świętych, Panuje w miłosierdziu swoim teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Wezwania do świętej filomeny. Bądź pozdrowiona filomeno, anielskie dziecię niebios. Bądź pozdrowiona filomenu, perło świętych dziewic. Bądź pozdrowiona filomeno, różo oczyszczona własną krwią. Bądź pozdrowiona filomeno, kwiecie męczennic, zapachu perfum niebios. Bądź pozdrowiona filomeno, wzorze wiary i nadziei. Bądź pozdrowiona filomeno, której dobroć przyciąga wszystkie serca. Bądź pozdrowiona filomeno, przybądź z ciemności katakumb, by oczyścić dusze nasze. Bądź pozdrowiona filomeno. Pełna pomocy pośredniczko, cudownych wydarzeń. Bądź pozdrowiona filomeno, która modlisz się za nas do Jezusa i Maryi. Chwała, miłość, honor i błogosławieństwo Bogu Ojcu, który wyróżnił Ciebie, Bogu Synowi, który wybrał Cię na swoją oblubienicę, Bogu Duchowi Świętemu który prowadził i uświęcił Ciebie, Maryi, Twojej matce, która Cię, jako córkę swoją, ponad wszystkie wywyższyła, błogosławiona przez aniołów, którzy Cię osłaniali. Pokój i wieczne błogosławieństwo wszystkim, którzy czczą, miłują i wzywają Ciebie. Amen. Święta Filomeno, przesławna dziewico i męczennico, która dla Jezusa Chrystusa, obrony wiary i cnót chrześcijańskich, przelałaś krew i oddałaś swe życie, uproś mi łaskę głębokiej wiary, miłości i wierności Jezusowi i Maryi. Pocieszaj mnie w utrapieniach, ratuj w niebezpieczeństwach i przyjdź mi z pomocą w chwili prób i doświadczeń, a szczególnie w godzinie śmierci. Amen. Litania do świętej Filomeny Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Zmił się nad nami, synu, odkupicielu świata, Boże, zmił się nad nami, Duchu Święty, Boże, zmił się nad nami, Święta Trójco, Jedyny Boże, zmił się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Męczenników, módl się za nami. Święta Maryjo, Królowo Dziewic, módl się za nami. Święta Filomeno, módl się za nami. Święta Filomeno, nagrodo za wiarę Twoich rodziców, módl się za nami. Święta Filomeno, dziecko błogosławieństwa, módl się za nami. Święta Filomeno, od wczesnej młodości, miła Bogu, ze względu na swą wierność, módl się za nami. Święta Filomeno, Czysta Oblubienico Jezusa, módl się za nami. Święta Filomeno, umiłowana córko Najświętszej Maryi Panny, módl się za nami. Święta Filomenu, wierne zwierciadło cnót Maryi, módl się za nami. Święta Filomeno, siostro aniołów, módl się za nami. Święta Filomeno, Czysta jak gołąb, módl się za nami. Święta filomeno, czuła czcicielko Jezusa, módl się za nami. Święta filomeno, miłośniczko samotności i odsunięcia się od świata, módl się za nami. Święta filomeno, cicha różo męczeństwa, módl się za nami. Święta filomeno. Przyjemna ofiaro przed Bogiem, módl się za nami. Święta Filomenu, wydana w wściekłości tyrana, módl się za nami. Święta Filomenu, przy każdej męczarni niezłomna, módl się za nami. Święta Filomenu, w więzieniu przez Boską Matkę pocieszana, módl się za nami. Święta Filomeno, do słupa przywiązana, módl się za nami. Święta Filomenu, jak twój boski oblubieniec, biczowana, módl się za nami. Święta Filomenu, gradem strzał przeszyta, módl się za nami. Święta Filomenu, ze swych ran cudownie wyleczona, módl się za nami. Święta Filomenu, Cudownie przez aniołów nad wodą niesiona, Módl się za nami. Święta Filomeno, przez Boga od strzał rozżarzonych, Uchroniona, módl się za nami. Święta Filomeno, odważnie swą głowę Pod topór kata ofiarująca, Módl się za nami. Święta Filomeno, w niebie potężna, módl się za nami. Święta Filomeno, koroną dziewictwa i palmą męczenników przyozdobiona, módl się za nami. Święta Filomeno, ozdobo triumfującego i walczącego Kościoła, módl się za nami. Święta Filomeno, z wielu cudów znana, módl się za nami. Święta Filomeno, Oko ślepych i stopokulawych módl się za nami. Święta filomeno, zdrowie beznadziejnie chorych, módl się za nami. Święta filomeno, pocieszycielko zmartwionych, módl się za nami. Święta filomeno, podporowdów i sierot, módl się za nami. Święta filomeno, pomocy i ucieczko biednych, módl się za nami. Święta Filomeno, oswobodzicielko uwięzionych, módl się za nami. Święta Filomeno, przewodniczko podróżnych, módl się za nami. Święta Filomeno, łaskawa opiekunko młodzieży, módl się za nami. Święta Filomeno, złym duchom straszna. Módl się za nami, Święta Filomenu, Władczyni nad mocami tej ziemi, módl się za nami. Święta Filomenu, wierna ucieczko wszystkich, którzy Cię wzywają o wstawiennictwo, módl się za nami. Od nieszczęścia utraty wiary, zachowaj nas, Święta Filomenu. Od zgubnej obojętności wobec religii zachowaj nas, święta Filomeno. Od opuszczenia służby Bogu zachowaj nas, święta Filomeno. Od miłości do świata i próżności zachowaj nas, święta Filomeno. Od ducha pychy zachowaj nas, święta Filomeno. Od ducha nieczystości Zachowaj nas, Święta Filomeno, od nieuporządkowanego samolubstwa. Zachowaj nas, Święta Filomeno, od obawy przed ludźmi. Zachowaj nas, Święta Filomeno, od niebezpieczeństwa złych zabaw. Zachowaj nas, Święta Filomeno, od nieszczęścia przedkładania służby światu, służbie Bogu. Zachowaj nas, Święta Filomeno. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Panie. W naszym całym strapieniu i strachu teraz. I w godzinę śmierci naszej Przyjdź nam z pomocą, Chwalebna dziewico i męczennico, Święta Filomeno. Modlitwa Chwalebna dziewico, Niepokonana męczennico, Święta Filomeno, Z miłości do Jezusa, Twego oblubieńca, Zniosłaś tak wiele męczarni, Twą krew oddałaś Dla potwierdzenia wiary, którą samemu mam szczęście wyznawać. Uzyskaj dla mnie żywą wiarę, silną nadzieję, płomienną miłość i łaskę, o którą proszę Pana w Twoje imię, a przede wszystkim, abym Panu naszemu, Jezusowi Chrystusowi, przez całe swe życie wiernie służył i po swej śmierci miał szczęście posiadania go. Amen.